Clic a chlic. Clic a chlic. Helo, helo wrtha i. A helo wrth Sam y ci. Helo Sam. Mae Sam yn barod. Dw i'n barod, gan obeithio bod chi'n barod. Ydych chi wedi cofio bod angen papur a phensil ar gyfer cam 2 Tric a Chlic? Ac heddiw, cam 2 Tric a Chlic, ail sesiwn yr oren. Felly, bant â ni, bant â ni. Dweud bob sain. Chi gynta, yna fydda i yn i ddweud e gyda chi. Felly barod, pa sain? T. A. E. G. L. U. O. B. F. T. A dyna ni, dyna ni. Hoffech chi fynd trwyddyn nhw'n gyflym iawn? Beth am rhoi cynnig arni te? Barod? Trwyddyn nhw'n gyflym iawn. Mae Misus Jones yn barod. Ydych chi'n barod? Dwedwch bob sain yn gyflym. Byddwn ni'n mynd drwy'r cardiau. Un, dau, tri. Da iawn chi. Da iawn chi. Dyna ni wedi mynd trwy'r cardiau bach yna. Ac nawr, ydy, mae'n amser i syllu ar y sêr. Syllu ar y sêr, syllu ar y sêr. Dewch i ni weld. Dewch i ni ddilyn bob seren gyda'r fys. Chi sy'n neud y gwaith i ddechrau. Ac yna fyddwn ni'n neud e gyda'n gilydd. Yn iawn, oherwydd i ni ar gam dau nawr. Pawb yn barod? Barod? Bant â ni te. Unwaith eto, dweud bob sain ac yna darllen y gair. Da iawn chi. Dewch i ni wneud e gyda'n gilydd. B L O C. Bloc. Bloc. Eich tro chi. T L U S. Tlws. Tlws. Mae wedi ennill tlws yn y ras. Barod? Eich tro chi. Dwedwch bob sain ac yna darllen y gair. Dilynwch y mis i. G L A S Glas. Pa liw? Glas. Chi sydd fod dweud y seiniau. Gyda'n gilydd, d, r, u, s, drws. Eto, d, r, u, s, drws. Drws, drws coch i fi mewn i'r tŷ. Drws. Gyda'n gilydd, s, l, e, d, sled. Sled! Ww, mae'n oer y tu allan a mae'r sled yn mynd ar yr eira. Mae wedi gwisgo'n gynnes. Mae e ar y sled. Chi sydd yn rhoi cynnig arni. Eto. A gyda'n gilydd. F, r, o, g. Ffrog. Unwaith eto. F, r, o, g. Ffrog. Ffrog. Ffrog i fynd i'r parti. Ffrog. Dyna ni. Na ni wedi syllu ar y sêr a nawr i ni'n mynd i edrych ar y lluniau a i chi'n mynd i ysgrifennu'r gair. Gobeithio fod y papur a'r pensil yn barod. Ydy? Da iawn chi. I chi'n barod? A dw i'n barod. Felly, beth? Ffrog. Bysedd. Ff, r, o, g. Ysgrifennwch. Gobeithio fod gyda chi bedwar sain. Un, dau, tri, pedwar. Pedwar o seiniau. Dewch i ni weld. Ydy un chi'n edrych yr un peth â un Misus Jones? Ffrog. Da iawn. Sled. Sled. Bysedd. S L E D. Ysgrifennwch. Sled. Dewch i ni weld. Dyma fe, y gair sled. S L E D. Beth yw e? Drws. Drws. Bysedd. D R W S. Ysgrifennwch. Drws. Gyflym, gyflym. Mor gyflym a fedrwch chi i ysgrifennu drws. Dewch i ni gael cip. Ydych chi'n iawn? Ydych chi'n edrych yr un peth a'r gair sydd ar y cerdyn? A'r gair ydy drws. Pa liw? Glas. Bysedd. G L A S. Ysgrifennwch glas. Glas. Ffwrdd â chi, yn gyflym. Glas. Ydych chi'n gweud y sain bob tro? Wi methu clywed chi bob tro. Dyna ni. Y gair glas. Gobeithio eich bod chi'n gywir. Beth yw e tro yma? Tlws. Tlws. Mae wedi ennill tlws. Bysedd. T L.